Il nous fallait pour l'école du Rabbi un signe, un encouragement, une bénédiction sur le bon moment du déménagement. Après de multiples péripéties, permis de construire retardé plusieurs fois, travaux interrompus par l'administration, retard dans les travaux, l'ouverture est enfin décidée pour arriver à la date du dimanche 29 mai 2011. Et le samedi soir précédent, dans toutes les synagogues Lubavitch du monde entier, la vidéo du Rabbi est visualisée. Et croyez-nous, le sujet et le montage de la vidéo est décidé aux États-Unis plusieurs mois à l'avance. Alors, regardez. For over three millennia, Jewish practice was passed down from mother to daughter in the safe confines of the home, while father and son studied the intricacies of Jewish law and philosophy in the halls of the yeshiva. But the 20th century witnessed a groundbreaking movement of organized yeshivos for Jewish girls and women. Here in his annual pre-Shavuos address to women, the Rebbe discusses the Jewish woman's evolving role in Torah study. וואס דאס פארענטפערט אויכעט וואס מען שטעלט זיך, היינטיגע צייטן לערנען זיך פרויען און אויכעט מיידלעך ביז קליינע מיידלעך חלקים אין תורה, וואס אמאל פלעגט מען זיך פארלאזן אז וויבאלד אז ס'ווייסט דערפון דער מאן אדער דער עלטערער ברודער אדער א ברודער בכלל, איז גענוג אז די פרוי אדער די מיידעלע זאל יוצא זיין, און בשעת זי וועט עפעס דארפן פרעגן, וועט זי פרעגן אדער ביים עלטערן ברודער אדער ביים מאן, בשעת מ'האט זוכה געווען און דאס ווערט אלץ מער צוגעגעבן אין תורה, איז אויכעט געווארן דער מנהג ישראל תורה היא, אז פרויען אין היינטיגע דורות לערנען אסאך מער תורה. During the Rebbe's stay in Paris in 1947, he was asked to speak publicly on numerous occasions. Rabbi Nachum Avraham Yakubovich was 20 years old at the time and was present at a number of these memorable events. בשעת דער רבי געווען אין פאריז האט ער אסאך ארומגערעדט דעם ענין די נחיצות בדורינו אנו פון חינוך הבנות, וואס איז געווען א פלא גדול ביי עלטערע חסידים, די משנה פון תיפלות ווי די גמרא זאגט משנה זאגט אין סוטה, אבער ער האט אסאך ארום גערעדט אז היינט איז נשתנה געווארן די זמנים פון אמאל ביז היינט, ווי ס'איז באוואוסט שטייט אין די שיחות, און די רבי נישט נאר ער האט עס גע'דרש'נט, נאר ער האט ממש מייסד געווען די בית רבקה אין פאריז דעמאלטס זייענדיג די בית רבקה איז געווען דעמאלטס האט מען אוועק געשטעלט אין א בית המדרש פון הרב פראנקפורטער, דאס איז געווען די יסוד, דער פונדאמענט פון די בית רבקה אין יער. וואס דארטן איז נתחנך געווארן ביזן היינטיגן טאג, מען קען זאגן טויזנטער און טויזנטער אידישע טעכטער, לשם ולתפארת, דאס האט דער רבי געמאכט.